Dok. Hah? Dok. Hah? Sila. Kuliah ni. Hah? Pi kuliah ni, cek. Ma kini kuliah kah? Kuliah online ni mah. Aku asli dah awal. Bisiak nak. Bisiak baru lah. Kini lah kuliah online mah. Iyo, jam bara hari cak mah? Jam 2.30 hari ha. Boleh, kuliah online ni. Kini kuliah baca apa ya? Banyak buang apa ya? Kau nampak bak di pesen. Ini kuat baca ya. Sa, eh? Iko mah kan, ami ko nak laptop namo dek ko. Tu monitor. Ko ke lah, cek duo iko lah. Jurusan lai komputer, elektromonika. Tak seko sanda. Yo mah bisa itu sa. Igi se lah kurang juo tu, Lek. Kuliah se nan lain. Ko kurang. Komputer jurusan. Mapak kah? Alun tibo-tibo lai. Pi kuliah online ini. Iko lah main idun lah, idun ko dulu ha. Ha, kan ko dulu ha. Ha. Jalan lapek. Wah, lah tibo kalian lah. Lah, Pak. Lah, Pak. Pak, ambiak absen dulu. Ha. Ya, Pak. Safriati, Almis, Angki, Ajra, Murti, Ranti, Singki, ndak ado kalian tibo ya? Wah, jantan-jantan sajo kalian baduo, masya Allah. Rio, Pak. Oh, Rio. Oh, Rio jo Godok. Iyo, Rio Godok, Pak. Ndak lah ado nan padusi. Alah, payah manggaya. Pelajaran kito kita mulai lah. Iko namonyo radiasi cahaya. Nah, iko barado di galaksi paling tinggi, ya, kan? Nah, cahaya ko bagi tigo, ado molekul antusias, ado Lebrasi, kemudian ado Antonio Margutia. Nah, kemudian dari galaksi yang ado ko, iko akan kito turunkan manjadi USPIPA. Nah, apo tu USPIPA? USPIPA itu adalah cairan daripado cahayo matoari yang manyambuah dari bulan dan bintang. Ko bulan, ko bintang. Nah, iko Neptunus, iko Uranus, iko Jupiter, dan iko adalah galaksi bumi Bima Sakti. Di ma Godok? Godok ndak ka nampak, Godok ketek. Di ma Rio? Rio ndak ka nampak, Godok ketek. Adakah penghidupan di siko? Ado. Di bumi ko ado penghidupan. Nah, dan itu namonyo molekul antusias Arkimati galaksi Bima Sakti itu. Kalau harus tahu kalian. Nah, sampai di siko lah ngarti kalian, kan? Oh, nah. Lah, ya. Nah. Lupo aku ya. Nah, jan kalian tanyo aku lah. Salah apa lalu polo nan ka Pak tarang ko? Pak manarang sakalinyo. Nah. Tapi awak ka batanyo tadi, Pak, jan, Pak. Ka batanyo, Pak, ndak tadi. Ka ditanyo baliak ndak tantu doh, Pak, jawab doh. Apak lah baco saketek samalam, eh. Tu jam 5 Apak lah maaja doh ka apo. Ilmu untuak kalian, ndak untuak Apak. Kalau banyak, apo namo, kalau Apak ulang-ulang ko sampai tujuah kali, lapan kali, tu Apak nan apo. Berarti Apak mahasiswa, Apak dosen, terserahlah dek Apak. Jadi kalian harus mantalaah, pabanyaklah makalah tentang, nanti bisuak untuak jam 7 pagi, kalian buat makalah tentang bintang. Itulah pambali halaman. Nah. Oh, itu PR, Pak? Ah, bintang. Bintang, kemudian jam 9, makalah tentang Jupiter. Kemudian jam 11 siang bisuak, antaro perpaduan aia lauik dengan daratan ditembak oleh cahayo bulan, baa mangko ombak ko gadang jadi pasang suruik. Itu kalian harus tahu. Nah, iko nanti akan diamisikan dengan skripsi Godok. Dan untuk skripsi Rio, nah, untuk skripsi Rio, iko akan disusun di Danau Singkarak. Dan untuk skripsi Susi, Yanti, Meli, Dewi, Zuspia, kemudian Dewi Persik dan Zaskia Gotik. Nah, itu di rumah Apak. Apak nyusun. Nah. Awak kok jauah, Pak? Awak Singkarak, ah. Untuk Rio Godok jarak rumah awak se jo Apak bara, kan jauah. Untuk Susi Dewi ko bisa urang gaeknyo nomor masing-masing ado dek Apak. Bisa nyo datang ka Apak. Rio Godok lai pernah maagiah nomor telepon ka Apak? Kan ndak. Mancaliak Apak se jajok Godok. Mancaliak Apak se jajok Rio. Ah, tapi kalau Dewi Susi Santi macam ko, yang seluruh nomor mahasiswi, HP nomor HP-nyo tu lah ado dek Apak. Tu bisa nanti Apak pertimbangkan baa skripsinyo. Indak tamat bana, beko lah Apak bantu. Tu kalau indak salasai, awak? Awak, awak, awak. Kalau ndak salasai Rio jo Godok, nanti Apak pertimbangkan di kemudian hari. Kalau ado niat elok dari Godok, niat elok dari itu, makonyo sadang kuliah ko jan lalok. Nah, ini buku Pak Pu lah. Nampak lah lari juo kalian. Nah, ini kito break dulu sebentar. Hah? Break dulu seminit dulu. Istirahatkan apo dulu? Istirahatkan pemikiran-pemikiran yang tersendat di antara setan-setan jin yang menghilang. Nah, beko sambung baliak dengan kuliah matematik. Ah, iyo, Pak. Rancak laptop ni, Kak. Ni, kena bali liko sayang, Kak. Iyo. Apo? Kak, dia rancak. Ko maha den bali patang. Ya. Ko. Lah, lah siap kalian? Alun, Pak, habis istirahat, Pak. Tapi kecek Apak saminik, kok Apak kecek tadi? Ndak ado sicek. Pak, ndak piak, ndak. Saminik Pak kecek tadi mah. Kok dia maleh-maleh, kuliah teko lah. Dia Ndak ado Pak ngecek saminik, dah. Tu dalam ati sia Pak ngecek? Dalam ati wak pulo tu, Apak reply lo buliah. Apak reply buliah. Dia buat je. Nah, nah, ini duit dulu gak saminik. Itu je Apak tadi. Itu makonyo direkam. Ndak, istirahat tu biaso satangah jam, Pak. Satangah, 2 jam, sajam. Saminik ndak istirahat. Tapi kalian kan skripsi. Matematika. Nah. Goyang baru. Satu tambah satu sama titik-titik. Pak. Duo tambah duo sama dengan titik-titik. Kok harus Goyang gambar, Pak. Ndak nampak kah? Pak. Goyang, Pak. Kalian dah malu ketik tu. Sinyal, Pak. Tu putuh, ha. Kalian ndak nak mota kalian, nak baranti. Apa? Ah? Ah, putus-putus suaro, ah. Pak. Ah, jaleh suaro kalian, ah. Jaleh dah. Putus-putus suaro, Pak, ah. Putus-putus, Pak. Kah? Ndak ado suaro. Lo, cek. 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 Pak. Apak ahli tektonik komputer, ndak bisa kalian alua. Sinyal-sinyal putus, ndak putus tu jaleh dek Apak tu. Kemudian, M ditambah lima kuadrat, itu disama dengan X, X, X tiga. Putus-putus suaro, Pak. Gambar goyang-goyang lah, Pak. Sinyal, Pak. Putus-putus goyang-goyang, Pak. Wah, ndak jaleh nah. Ha. Entah, Pak, belok, Pak. Eh, limbo. Ah, oh, jaleh gambar tu, ah. Iyo. Ah, tekan dia. Tu, ah. Dia saya ndak tahu dia. S tu. S tu. Tapi agak lunak suaro Apak tadanga kini. Ko mang ndak lunak lai, ko mang ndak kalua suaro lai kah? Mang ndak kalua suaro lai kah? Ai, kini ndak kalua. Mungkin Apak tu ndak kalua suaro, ngecek nang. Ha, atau babeda mato kuliah awak kini, ndak jadi matematik. Iyo, ko mato kuliah apo? Matematik pantomin lah. Pantomin tu kan ngarik-ngarik sinan. Ndak sangajo ndak iko nampak. Patut lah iko-iko sinan, nah. Ah, iyo. Matematik pantomin tu kuliah baru. Tapi ado lambang silang di speaker tu. Silang. Tu tamati audio namonyo. Tu sih. Bah, lai ngarati kalian? Baik, Pak. Baik, Pak. Sampai di siko Apak tarangan, lah sajam Apak ngecek, ado nan kalian tanyo? Oh, ndak, ndak, Pak. Ndak, kalau matematik ko, insya Allah, Pak, insya Allah. Paham, Pak. Paham, Pak. Tanyo lah kalian agak ciek. Oh, ndak. Lah babuyia muncuang Apak dek maaja, kalian ndak ado nan batanyo ciek juo. Tanyo lah. Lai ngarati, nak? Lai, lai. Ha, lai ngarati. Kami ngarati, Pak. 1000 molekul ko, 4X kuadrat, ditambah dengan limo molekul media. Iyo, lah paham kami, lah paham, lah paham, lah paham, lah paham, nak. Paham, paham. Ha. Tanyo lah, batanyo lah kalian, nah. Batanyo lah agak ciek. Nah, paham, Pak. Paham, Pak. Lanjutkan, lanjut mata pelajaran berikutnya, Pak. Nah, oke, wak lanjut ka mata pelajaran berikutnya. Nah. Nah, istirahat dulu, Pak. Istirahat, ayo. Tapi tadi lah istirahat saminik. Saminik istirahat, ah. Nah, kini wak lanjut ka mata kuliah selanjutnya. Ah, ya, Pak, boleh, Pak. Tentang perkebunan. Ah, perkebunan, Pak. Tu ambiak tu kuliah ko, Pak. Pak, bisa pulang lah. Ah, pulang lah, Pak. Pak, iyo pulang, Pak. Oh, ndak tu ambiak tu kuliah perkebunan, Pak. Ndak, ndak, ndak. Ndak. Nah, pulang dulu. Pulang, ya. Pulang dulu. Ah, sebelum kuliah perkebunan ko mulai, ambiak absen lo. Nah, Wati. Iyo, ai ka diambiak absen, Pak. Pi den se sorang sikonyo, ah. Ah. Iyo, Pak, kalau ka tibo-tibo je, wah, tu anak Pak, Pak, sabut-sabut je namo. Refni. Dak. Susi. Ilwas. Zakir. Empar. Justin. Tanah. Godok. Nah, godok. Ado nan badosi tibo. Di dalam perkuliahan perkebunan, nan partamo sakali nan harus awak butuhkan itu adalah tanah. Tanah. Tu dulu. Katiko tanah manolak, Pak? Katiko tanah manolak, jan kalian tanam. Nah, lah mungkin kalian, awak sorang, ya. Lah mungkin godok batanam di ateh atok. Lah mungkin godok batanam di ateh beton, di ateh tembago, ndak? Tanah kan perlu. Tanyo ni, Pak. Apo ni, Pak? Iko cek urang lai bisa iduik, Pak. Di apo mah? Di keh apo sih? Apo masih cek lain, bali masih. Yo, beko pindah kuliah lo, beko kan tanyo. Nan kaduo, yo, yang dibutuhkan adalah angin. Tu manga kalian makak-makak, manga kalian tu? Ndak, ko ado instruksi prostitusi setiap, Pak. Prostitusi tapi ya kuliah. Yo nanyo komputer sabanta, Pak. Komputer. Iyo. Rusak, Pak. Ko agiah sen kabel, kabel CPU. Beko arahan sen kamari, beko ah, ka CPU nya. Oh, tu. Iyo. Kabel apo namo nah, kabel garpu. Oh. Iyo. Lah, apo kalau lanjut kuliah, ya? Ya, Pak, ya, Pak, ya, Pak. Nan katigo nan paralu adolah air. Air di dalam tumbuh-tumbuhan ko, dalam perkebunan ko paralu. Cubo kalian mananam jaguang tapi ndak pernah diagiah aia, insya Allah nyo mati tu. Lah nyo mati. Nan kaampek adolah batu baus. Ko paralu garam, gulo, kana lempeng tu. Lagi baliak kabel lah. Ayo, kalian ko manga tu, manga tu? Apo kuliah? Komputer, Pak. Yo, iko ko kabel cas mah, ko kabel cas di HP mah. Kabel garpu untuak komputer. Oh, iyo. Kecek urang tu untuak komputer di HP dah. Baliak lah, Pak. Aduh. Tapi lain mah, anak ah, ni kabel tukang lah. Lain namonyo, lain. Beko arahan ka CPU dulu ko. CPU ka? Iyo. Lamo lah, yo? Ndak lah, Pak. Aduh, yo nak ka maambiak-ambiak awak maaja. Tu anak ma jadi tu sia tu? Iyo tadi, Pak. Eh, iyo tadi, yo? Iyo. Kecek ka apak, tolong telepon ambo. Nah. Kok ndak Pak salasai skripsi, kok manggaduah-gaduah sajo tu. Nan kalimo nanti ado namonyo arsinas. Arsinas ko pencairan nan ado di Wah, baliak. Ayo lah tu. Ayo lah tu. Ayo lah tu, eh. Kan lah bisa, kan baliak ka komputer. Salasai ma lah kalian? Wah, wah. Bukan itu lah. Tolong mari, ya. Tolong mari. Ah, iduik nah. Ah, kan iduik kan? Ah, ketek lai. Ah. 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 Lah, Pak. Alah, Dok. Lah, Pak. Lah buih, lah baruok muncuang apak nak aja, lah baruok. Kamudian, beko kalau lah tumbuah kunik, lah tumbuah pulo jariang, lah tumbuah jaguang, lah tumbuah padi. Deh, ayo lah, ayo lah, kuah. Salasai lah dulu. Salasai lah urusan dulu. Kamudian, di dalam eksodus antaro Laptop, masa sana, Dok? Sebentar, Dok. Den kuliah, ha. Sabanta, sabanta, den tugas, ah. Den, beko lah. Pi den kuliah, wah. Beko lah. Pi den kuliah. Dia cubo rumah dia ndak amuah, aku salah. Apa? Nah. Action. Cubo-cubo Maidun di rumah dia ndak namuah, aku lah nan kanai. Nak dikicik dan urang jua, ya. Alah. Aduh, sambal, eh. Maaf, Pak, agak. Lu ni telepon-telepon, ya. Tapi lamo iduik lah, dah. Iduik lah, lu. Ni baru ngambang-ngambang lah, tu. Tu lah, yang tu iduik lah. Bukan ngambang maksudnya. Ya. Iko adalah teori dari Bapak Profesor Muhammad Hamid dari Kota Baru Solok. Dan iko ditemukan pada 1823. Nah. Baso baliak tu. Tu molekul galaksi tadi. Tu untuk skripsi Godok jo Rio. Dan itu 875 halaman masing-masing skripsi kalian. Godok 800 halaman, Rio 900 halaman. Dan untuk skripsi Susi. Dan untuk skripsi. Satu orang. Ah. Dan untuk, apa selalu tu ya? Apa tu dia cakap rancak-rancak apa tu? Iyo, ko mata kuliah apo? Matematik pantomim lah. Pantomim tu kan ngarik-ngarik sinan. Tak sengajo lah, cuman apa? Untuk lah ikut-ikut sinan, nah. Ah, iyo. Matematik pantomim tu. Tu kuliah baru. Tapi ado lambang silang di apo, Dok? Di audio tu. Lambang silang speaker, Dok. Tumbuah kunik, lah tumbuah pulo jariang, lah tumbuah jaguang, lah tumbuah padi. Neh, ya ayo lah, ya ayo lah, kuah. Salasaian lah dulu. Salasaian lah urusan dulu. Kemudian, di dalam eksodus antara Dok, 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 sebentar, Dok. Den kuliah, ha. Sebentar, sebentar, tugas, ah. Eh, beko lah. Tapi den kuliah, wah.